Lolotonga pē hoʻomou fakamamaʻu ki he ʻEiki he houa ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi pē, ʻoku ou kole pē ke mou angalelei ka tau Haleluia. Mālō Sīsū. Ko e fai ha lotu fakaʻosi. Tō mafu mau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Ko e ʻafio mai ʻEiki ko mau hū mo e fakafetaʻi mo e praise and worship ki he ʻAfiona ʻEiki. Mau ʻoatu pē ʻa e lelei mo e lāngilangi kotoa pē ʻEiki naʻa mau fou ai ʻEiki. Ke lāngilangiʻia pē ʻAfiona. Mālō atu ki he ʻAfiona ʻEiki, ko e folofola ʻoku ʻamanaki ke mau hanga ki ai ʻEiki. Tāpuekina ʻe koe tokotaha te ne mānava ako folofola he efiafi ko eni. ʻOku tāpuekina kimautolu ʻEiki fakakātoa ʻEiki mei he lahi taha ki he siʻisiʻi taha, ki he siʻisiʻi taha ʻEiki. Ko e lelei mo e lāngilangi kotoa pē, fakafoki pē fakateu ʻAfiona, taau pē mo koe. Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. ʻOku lelei ʻOtua. Maʻu ai pē. Ko ʻetau ʻunuʻunu atu eni ki he konga ua ʻetau polokalama ko e Tēpile ʻOhomohe. Pea ʻoku toʻotoʻo mai e tohi ko ia ʻuluaki Kolinitō, vahe 11, veesi 26. Ko e tohi ko eni ʻoku ou toʻo mei ai e foʻi meʻa poini lalahi ʻe ua mei he tohi ko eni. Ko e ʻuhinga ʻetau maʻu e Tēpile ʻOhomohe, ko hono ʻuhinga, ko e fakamanatu ʻa e pekia hotau ʻEiki. Pea ko hono ua, ko ʻetau fai fakamanatu eni, koeʻuhi ʻe toe foki mai hotau ʻEiki. Ko e tohi ʻa Sione vahe 1, veesi 1. Ko Sīsū ia ko e kamataʻanga ʻa e folofola. Pea ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua. Sione vahe 19, veesi 19. Fai eni ʻe Pailato ʻa e puipuituʻa ko ia, ʻa e papa ne tutuki ai ʻa Sīsū. Ko Sīsū mei Nāsaleti, ko e Tuʻi ʻo e kakai Siu. Ko hono ʻuhinga ia e pekia ʻa Sīsū Kalaisi, ko Sīsū ko e Nāsili. Ko Sīsū ne fakamavahe, ne fakatapui. Ko Sīsū ko e huli tapuhā. Ko Sīsū ko e fakamoʻui ia ki māmani. Ko e huli tapuhā ia, ko e vaʻa ia ʻi langi. Mo hono kolōlia, mo hono lāngilangi, ke haʻu ʻo fou he mamahi mo e faingataʻa. Ka tau vaka tautolu ʻa e tauʻatāina mo e moʻui taʻengata. Ko Sīsū mei Nāsaleti ko e Tuʻi ʻo e kakai Siu. Ko e Tuʻi eni, ʻoku ʻi ai ʻene puleʻanga. ʻOku ʻi ai hono kakai. Ko hono kakai ko kitaua ia, ʻoku tau nofo pepa. Pea ko e kakai sitiseni ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko ʻetau unga ʻi heʻeta tuʻi, ʻe kaka hota tuʻi he moʻunga ʻi Kalevale, he moʻunga ʻi Ngalivale. Lahi e ngaahi moʻunga ke kaka hota ʻEiki, moʻunga Heamoni, moʻunga ʻOlive, ka naʻe fili ʻe he ʻEiki ʻa e moʻunga ʻi Ngalivale. Ko hono ʻuhinga pē ke lilingi mai ai ʻene taʻataʻa, ʻene tāpuaki, ke lave ai e kakai, ʻa e haʻa matakali ʻo ʻIsileli, ko kitautolu ia, ko e haʻa ʻo e Siu ia. Ko kitautolu e matakali ʻo e Siu. Pea ko e lea ia ʻa Pailato, pea ko e hā, te u kalusefai homou tuʻi? Te u kalusefai homou tuʻi? Pea ko e tali ia ʻa e kakai Siu, ʻoku ʻikai ko ha tuʻi ia ʻamautolu. Ko Sisa pē ʻemau tuʻi. Ka toʻotoʻo mai ʻa e tokanga ko eni ki he taimi ni. Ko e lea mai ia ʻa Pailato, pea ko e hā, te u kalusefai homou tuʻi? Pea ko e tali ia ʻa e kakai tokolahi he taimi ni, ʻoku ʻikai ko homau tuʻi ʻamautolu. Ko homau tuʻi ʻamautolu ia ʻa e paʻanga. Ko homau tuʻi ʻamautolu ʻemau fānau. Ko homau tuʻi ʻamautolu ia e meʻa, ko e ʻafungi mo e polepole. Pea lau ko e punake, tō e meʻa mei muʻa, ko e hinga ʻetau ʻuluaki. Ko e hinga ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi. Kai ʻe ʻIvi mo ʻĀtama ʻa e ʻakau ʻilo lelei mo e kovi. Ko ʻena maʻu eni, ka naʻe tūʻulutui pē ʻa Sīsū ʻi he ngoue Ketisemani. Tuli naua mei he ngoue ʻĪteni, ka naʻe lelepa ʻa Sīsū ʻi Kalevale. Ko e ʻuhinga pē, ko kitaua. Pea ko e poini ua, ʻoku toʻotoʻo mai ai, ko ʻetau fai e tēpile ʻohomohe ke fakamanatu e toetuʻu ʻetau ʻEiki. ʻAho ko ia, ʻe hāʻele mai hotau ʻEiki, hāʻele mai he konga ʻao. Pea sio ki ai e ngaahi fofonga. Tau kai pē ʻa e ʻakau ʻilo mo e lelei mo e kovi, ka ʻikai ke tau fie sio. Ka ko e ʻaho ko ia ʻe pā mai e talupite, te tau mamata, te tau fanongo. Pea ʻaho ko ia te tau tuʻu mo tau maama, mo tau lolo, ko e tali e tama taʻane, he ʻoku ne toe foki mai. ʻE moʻoni pē ke tohi e hingoa ia, tau hingoa tautolu he papa puipuituʻa ko ia ʻa Sīsū. Ko Sione ko e kaihaʻa, ko Tēvita ko e tāmate. ʻIkai. Ka ne faʻu loto ʻe Pailato ʻa e uho mo e kakano, ko Sīsū mei Nāsaleti ko e tuʻi ʻo e kakai Siu. Naʻe pekia pea ne toe tuʻu. Pea ne lea kia Tōmasi ia, monūʻia kinautolu ʻikai ke nau mamata, ka ʻoku nau fanongo. Ko kitaua ia. ʻIkai ke tau mamata ki he ʻEiki, ka tau fanongo pē heʻene ngaahi ngāue lelei. ʻA ia ko e tēpile ʻo mohe ia. Pea ko e ʻaho ko ia ʻe toe foki mai ai hotau ʻEiki, ko e puleʻanga ia hēvani ia. Ko e fuofua malanga ʻa Sīsū naʻa ne pehē, mou fakatomala he kuo ofi e puleʻanga hēvani. Pea ko ʻetau maʻu e tēpile ʻo mohe, tau maʻu e fakatomala. Siʻaki hotau kita. Fakaʻatā e ʻOtua ke haʻu ki hotau loto, ko ʻene ʻapamasani hotau loto. Ke afeitaʻalalo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e taukapo ia, ko e fakafiemālie ia, ko ʻetau tokoni ofi ia, ko hono akoʻi mo fakahinohinoʻi ʻa ʻetau moʻui. Fakatefito pē mei he tēpile ʻo mohe. Pea ʻoku ou kole atu heni kia Taniela ke tuʻu fua ʻetau sākalamēniti. Tau fakakaukauloto ki he ngāue fakaofo naʻe fai ʻe Sīsū he moʻunga Kalevale. Ke fakatonuhia ia, fakamoʻui ia kiate koe mo au ʻi he efiafi fakakolokolo ni. ʻEiki, te u hiki ho huafa. Ho huafa ʻoku māʻolunga. Hakahaka ʻi hoku loto ʻi hoʻo hoko mai ko hoku taukapo. Ne ke tukuange, ne ke tukuange ʻa hēvani, ke fakaʻaʻia e moʻui ʻi māmani ki he kolosi, hoku moʻua ke kotogi, mei kolosi ki fonualoto, mei ai ki he ʻao, hiki hake homau leʻo. Let's sing it in English. Lord, I lift, Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came, you came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Ne ke tukuange, ne ke tukuange ʻa hēvani, ke fakaʻaʻia e moʻui mei māmani ki he kolosi, hoku moʻua ke totongi, mei kolosi ki fonualoto, mei ai ki he ʻao, hiki hake homau leʻo. Kole pē ke tau kātaki mai ki ʻolunga. Ne ʻatā naʻa te ke ʻatu ki ai e tēpile ʻo mohe. ʻIkai. Tau kuikui ka fai ʻetau lotu. Tau fakakaukauloto ki he ʻofa ko ia naʻe fai ʻe Sīsū ʻi Kalevale. ʻOfa ko ia ʻofa ia ʻoku taʻeliua. Tau maʻu e moʻui taʻengata, Tamai fakatonuhia, ko ʻene ʻofa. ʻApā Tamai, mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona ʻEiki. Ko hoʻo ʻofa ʻEiki ʻoku mau maʻu ai e moʻui taʻengata he ʻaho ni ʻEiki. Ko e ʻOtua koe lahi, ko koe naʻa ke ʻi ai, pea ʻoku ke ʻi ai, pea ko koe kahaʻu, ʻoku ke pule aoniu. Ko koe naʻe fokotuʻu ʻEiki e vaitafe ke tuʻu ʻi he potu māʻolunga. Naʻa ke fokotuʻu ʻEiki ʻa e anovai ke tuʻu ʻi ai he teleʻa, pea pehē foki ʻEiki fonua mōmoa. Mau ʻi heni ʻEiki, mau ʻoatu ʻEiki ʻa e loto fakatōkilalo moʻoni ʻEiki, fakatomala. Fakatomala ko ia ʻEiki naʻe lau he folofola ke mau vete atu ʻEiki ʻemau angahala ki he ʻAfiona, ke fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou, pea ke fakamaʻa ʻemau ngaahi hala. Lau ia ʻEiki ʻa Hepelū ʻEiki, ʻOtua ʻoku ke fakamolemole ʻEiki. ʻOku ʻikai ke fakamolemole ʻemau ngaahi hala ka ʻoku te hanga ʻo ʻikai fakamanatua ʻemau ngaahi tōnounou. Pea mau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona ʻEiki. Ko e meʻa naʻa ke fai ʻi Kalevale ʻEiki, ko e hoko ia ʻEiki ko e fakafiemālie, ko e tāpuaki, ko e moʻui taʻengata kiate kimautolu. Tuku ia ʻEiki ho Laumālie ke haʻu ʻo feitaulalo ke nofoʻia homau loto ʻEiki. Ke meʻangāue ʻa kimautolu ʻEiki heʻemau loto fakatōkilalo. He ko ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻEiki, ʻoku ʻi ai e melino mo e fiefia ʻEiki, pea mo e māʻoniʻoni ʻEiki. Tokoniʻi mai ʻEiki ʻemau moʻui fakamatelie, ʻemau moʻui fakaʻatamai, kae muʻa tēpū ʻEiki ʻemau moʻui fakalaumālie. Fakamoʻui ʻa kinautolu ʻEiki ʻoku nau moʻui fakasino ʻEiki, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Kolōlia mo e lāngilangi ʻEiki fakateunga pē ʻAfiona. Kole pē ngaahi meʻa ni he huafa ʻo e ʻAlo Sīsū Kalaisi, ke tau maʻu fakataha e mā mo e vai. Tuku e kiʻi foʻi taimi ko eni ke tau ʻaki e fakamālō ki he ʻEiki. Sīsū, ʻEiki Sīsū, taumaiā te u lava ke u faʻa lau. Sīsū, ʻEiki Sīsū. Toe hiva mai pē kātaki. Ke fai ʻiate au. Sīsū. Haleluia. Sīsū, ʻEiki Sīsū, taumaiā ʻe lava ke u fakalau. Sīsū. Sīsū, ʻEiki Sīsū, ʻa e meʻa ne ke fai ʻiate au. ʻA e meʻa, ʻa e meʻa ne ke fai ʻiate au. Kelesi hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feitaulalo ho Laumālie, nofoʻia kimautolu fai pē ʻo taʻengata. ʻI he huafa ʻo e ʻAlo Sīsū Kalaisi, mau lea mo fakamālō. ʻĒmeni. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Mālō ʻEiki. Praise you, Lord Jesus. Hallelujah. Haleluia. Fakafetaʻi. ʻE. Fakamālō ki he ʻEiki, koeʻuhinga ko ʻene tauhi, pea mo ʻene ʻofa, ʻoku tau kei lelei ai he ʻaho ko eni. ʻE, tau fakamālō ki he ʻEiki, neongo ʻoku lahi ʻa e kau puke ʻi he efiafi ko eni, ka ʻoku ou kole ke tau hanga ki he ʻEiki ʻo tekaki ki ai. Ko e folofola ʻoku tala mai, fiefia maʻu pē, lotu taʻetuku. Ko e ongo meʻa ia ʻe ua ʻoku tala mai, heʻikai ke lava ke tuku ʻetau lotu, he ko e meʻa ia ʻoku tau fehokotaki mo e ʻEiki. We cannot cease in praying because that is what connects us to God. Tau lotu ko e ngaahi ko Mōsese. And we pray for our dear assistant pastor, Kalatiola. Elder Mosese and Sister Kalatiola. Kae ʻumaʻā e kiʻi fāmili ʻo ʻIsi mo Stephanie, ʻoku ʻikai ke u sio kiate kinautolu. Tau ʻohake ki he ʻEiki ko ia ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Hallelujah. God knows everything. ʻE Tamai, ko ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻoku ʻikai ʻi ai ha taimi ʻe tuʻu ai pe liliu ai. Ka ʻoku ke tatau ʻi he ʻaneafi, ʻaho ni, pea ʻe pehē ai pē ki he ʻapongipongi. ʻOku mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki he ʻoku mau ʻilo ko e ʻOtua moʻui ʻoku mau lotu ki ai. Ko e ʻOtua moʻui ʻoku mau tauhi. Hū mo e fakafetaʻi naʻa mau ʻoatu he ʻoku mau ʻilo kapau heʻikai ʻa e ʻAfiona, ko kimautolu, we are nothing without you, oh God. Ko kimautolu ko e efu pē kimautolu. Pea te mau toe foki pē ki he efu. Ka mau fakamālō ʻEiki ko e moʻui ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻiate koe ia. Pea mau lotu atu ko e ʻuhinga ko e moʻui ʻa Mōsese. Kae pehē ki he moʻui ʻa Kalatiola. Pehē ki he kiʻi fāmili ʻo ʻIsi kae ʻumaʻā Stephanie. ʻOku mau hapai kotoa kinautolu ki he nima lelei ʻo e ʻAfiona. Ke ke fakamoʻui kinautolu ʻi he mālohi ho māfimafi. Ko e hā e meʻa ʻoku nau fou ai, tuku ke fakamamaʻu pē honau fofonga kiate koe. Ko koe ʻa e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē ʻEiki. Mau fakamālō ai kae ʻumaʻā e folofola ʻoku ʻamanaki ke tūtuuʻi ʻEiki. Ke ʻafio hifo ko ho kaunanga, ka ʻoku ou lotu ho Laumālie ke ke lea pē koe. Minister to your people, oh God. Holy Spirit, come and fill this place, oh God. Ko ʻemau lotu ia kiate koe ho Laumālie lelei, ke ne ʻōʻōfaki e fale ni. Minister to them, oh God. Meet their needs, oh God. Fakafetaulaki koe ki heʻenau fiemaʻu, even though ʻEiki, ʻikai ke mau ʻilo kimautolu, ka mau fakafetaʻi ko e ʻOtua ʻoku mau lotu mo tauhi. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi pea ne ʻiloʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Tāpuakiʻi ʻa e folofola pea mo e ngāue te ne fai ʻi homau lotolotonga. Kae pehē kiate kinautolu ʻoku meʻa mai ʻi he ope. Mau lotu ke tāpuekina koe ʻEiki ʻa ho Laumālie kinautolu. Pea ka ʻilonga ha lelei, ha fakamālō, ha fakaʻapaʻapa ʻo e efiafi ko eni, tuku ke mau fakafoki pē, he ʻoku taau pē ia pea mo e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Amen and amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fokotuʻutuʻu, he kuonga foki e siasi, ko e Sāpate Faʻē, ko au e fatongia. Ka ʻoku ou fakamālō ʻa e fiefia hoku laumālie ki he ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē. I give thanks to God for every plan. ʻOku fai he ngāue ʻa e ʻEiki. God is moving. ʻOku tau maʻu e agree pea mo e commitment mo e loto taha ki he meʻa kotoa pē ʻoku fai, ko e fokotuʻutuʻu ia mei he ʻOtua. We've come in agreement and alignment with what God has planned. Meʻa pē ʻoku tau fai ko e tau fakamālō. All we can do is to give thanks. Pea tau sio ki hono nāunau mo hono kolōlia. And to look and see the glory of God manifest in this place. ʻOku ne ʻomi kiate kitautolu. Fakamālō ki he ʻEiki. We give thanks to God. Ko e folofola ʻoku ou haʻu mo ia ʻi he efiafi ko eni. Portion of scripture I bring this evening. Ko hono kaveinga. The theme is Ko e fua ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. The fruits of the kingdom of God. Ko e fua ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. The fruits of the kingdom of God. Ko e ʻuhinga ko ʻetau kaveinga ia ke tau fakamamaʻu ki ai. As you are aware, the theme for our church this year is the kingdom of God. Pea mo e tāpuaki ko eni ʻo e ako Tohi Tapu ʻoku tau fou ai. And what a blessing we have in attending our Bible study series. ʻOku ne hanga ʻo fakaava hotau mata fakalaumālie. It awakens our spiritual eyes. Ko e ʻuhinga ke tau ʻilo ʻa ʻetau folofola. So we can really know the word. He tala mai he folofola. For the word says, Kapau ʻoku mou ʻiloʻi au. If you know me, Talangofua ki heʻeku ngaahi fekau. Keep my commands. Ka ko e lahi taha ʻa e taʻemahino. But many times we have a misunderstanding of the word. ʻIkai ke tuʻu atu mei muʻa ni ʻoku ou haohaoa. I'm not standing from the front that I'm perfect. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ou ʻilo naʻa ku vilitaki ai ka ʻoku ʻikai ko e moʻoni ia. There were things that I thought were the truth, but they are not. ʻI ai e ngaahi ngāue naʻa ku fai, naʻa ku ʻilo. There were works I did that I knew. Ka ko e fakafetaʻi ko ʻene kelesi. But we give thanks for his grace. ʻOku ne hanga ai ʻo ʻomai ʻa e mahino ko eni kiate kitautolu. It brings to us a clear understanding ʻA e mahuʻinga ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Of the importance of the kingdom of God. Ko e ngaahi hiva ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kau hiva. All of the songs that the worship team prepared. Love is the key. Hallelujah. Ko e ʻofa ʻa e kī. Hoko ai, joy is the key. Hoko ai ko e fiefia, ko e kī. Ko e fua ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. The fruits of the kingdom of God. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua. It is the character of God. Naʻa ne faʻu mei he kamataʻanga. In which he created from the very beginning. Ke fakaʻinasi ʻaki kitautolu. To provide or give unto us. Ka ko e ʻuhinga ko e angahala. But because of sin, Hanga leva he angahala ʻo toʻo. Sin removed. ʻA e fua ko ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kiate kitautolu. The fruit in which God himself bestowed upon us. Ko e ʻuhinga ko kitautolu kapau tau pehē ko e kau sitiseni kitautolu ʻo e puleʻanga. For if we call ourselves the citizens of the kingdom of God, ʻOku pau leva ke tau moʻui ʻo fakatatau pea mo e puleʻanga ko ia. We must live a lifestyle that is reflective of that kingdom. Tau fou mai he ngaahi malanga. Ko e puleʻanga ʻoku ʻi ai hono language pea mo hono ngaahi lea fakahēvani. The kingdom of God has a language, a heavenly words that are spoken. Tau nofo leva fakakaukau ki ai. ʻOku ʻikai leva ke totonu ke toe ʻi ai ha ngaahi lea taʻefakahēvani ia ke haʻu mo tau ngutu. So therefore there should not be any unheavenly words come from our mouths. Ko ʻetau moʻui ʻoku tau fakatatau. Should be in accordance Pea mo e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. With the citizens or the people of the kingdom of God. Kole leva ke tau sio he tohi ʻa Kalētia. Please turn with me in the book of Galatians. Kuo tau ʻosi ʻilo Kalētia vahe hono 5. We know Galatians chapter 5. Ko e veesi pē hono 22 mo e 23. Verse 22 and 23. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. In which it says, Ka ko e fua ʻo e Laumālie, ko e ʻofa. Hallelujah. Mo e fiefia. Yes. Mo e melino. Yes. Mo e kātaki fuoloa. Yes. Mo e angavaivai. Yes. Mo e angalelei, mo e tui. Yes. Mo e angamalū. Yes. Mo e taʻekonā. Yes. Pea ʻoku ʻikai ha fono ke taʻofi eni. Praise the Lord. Amen. Ko e ngaahi fua eni. Here are the fruits of the Spirit. Ko e fua ia naʻe fokotuʻutuʻu mei he kamataʻanga, he ko ʻetau haʻu mei he ʻOtua. These are fruits that were set in the beginning that have come from God. Ko e ʻOtua ko ʻofa ia. God who is love himself. Ko e ʻofa naʻe toki ʻosi eni ʻetau maʻu he sākalamēniti. We have just partaken in the sacrament. Ko ʻetau fakahaaʻi ia. It is our manifestation Mo ʻetau manatu. Ka ne taʻeʻoua e ʻofa ko ia. And remembrance, if not for that love, ʻIkai ke tau maʻu ʻe tautolu e moʻui. We would not have the life that we have now. ʻA e haohaoa mo e kanokato. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua. To the fullness and abundance of God that he has showed unto this world. Ko e ʻofa naʻe ʻikai ke siokita. A love that was not selfish. Ka ko e ʻofa naʻa ne ʻomai ʻa e moʻui ko e feilaulau mo fakahaaʻi mai ko hai ia. But a love that was given through sacrifice that revealed to us who he is. Tala mai leva heʻetau veesi. And our verse tells us. Ko eni ʻa e ʻuluaki fua ʻo e puleʻanga. Here are the first fruits of the kingdom. Love. Kapau te tau moʻui pē ki he ʻEikí ka tau kei taʻeʻofa pē. If we say we live for God, but we still are unloving, Pau leva ke tau vakavakai. We need to Naʻá ku sio he malanga ʻa Mōsese ʻanenai he uike kuo ʻosi. I was rewatching Elder Mosese, assistant pastor's sermon last Sunday. ʻA e ʻiteʻita. How anger. Naʻe lea ai e folofola, kapau ʻokú ke haʻu ke fai hoʻo feilaulau ʻokú ke ʻiloʻi ʻoku kovikovi ho loto. And he based his word from Matthew, in which it said, "If you know that you come to give a gift, Sai ange hoʻo tuku ka ke ʻalu leva fai fakalelei. But you have a wrong against somebody, you better leave your gift at the altar and go reconcile with your brother." Ko e ʻofa ʻokú ne hanga ʻo ngaohi ʻetau moʻui. Love creates our life to be. Pe ko hono fakalea ko e agape love. Pe ko e ʻofa ʻaufuatō. ʻOku fakahā ia. It is revealed. ʻI he moʻui ʻa e kakai ʻo e puleʻanga ko ia. Sione vahe 13 veesi 35 talamai. John 13:35 says, Meʻa pē ʻe ʻilo ai ʻe māmani kitautolu. The way in which the world will know who you are Ko ʻetau feʻofaʻaki ʻiate kitautolu. Is how you love one another. Kapau te tau fekeʻikeʻi mo feʻitangaki. If we are to cause dissension and quarreling amongst us, ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fakahā atu ʻiate kitautolu. Nothing will be revealed in us that reflects God. Ka ko e ʻuhinga ko e talamai ko e ʻuluaki fua But we are told the first fruits is love. Kuo pau ke tau moʻui tautolu pea kuo pau ke hā mai e fua ia ʻo e ʻofa. So therefore we need to see fruits of love. Pea ko e ngāue ia ki he ʻofa, ʻoku ʻikai ke instant. Hangē ko e nūtolo ke lingi pē ki mei vai ki ai, tamasiʻi pē kuo mingi e nūtolo mo lū. ʻOku ngāue e Laumālie ʻo e ʻOtua. The Holy Spirit of God works. ʻA ia ko ē naʻá ne folofola mai. In which he spoke to us. Te u ʻalu au ki he Tamai. I will go to the Father. Kau ʻomai e tokoni ofi kiate koe. And I will bring you a helper. Pea kapau leva ʻe ʻikai ke tau tukuange ki he Laumālie ke ne ngāue ʻiate kitautolu. And if we do not allow the Holy Spirit to work within us, Ke ne ʻomai e ʻofa. To give us the gift or the fruit of love. Ko e lau ia ʻa e tohi Kolinitō, te tau ngāue, te tau palōfisai, In Corinthians 13 it says, te tau mate, te tau fafanga e We will work, we will prophesy, we will, masiva. We will feed the poor. Kapau ʻe heʻikai ʻa e ʻofa ia ai, But if there is no love there, taʻeʻaonga e meʻa kotoa. It means nothing. ʻIlo ʻoku tau faʻa lea ko hono fakakaukau vete, ʻoku ou ʻofa atu. You know, many times we say, "Oh, I love you." Kae ʻoleva naʻa ku siʻi tōnounou. But until they make a mistake, Kuo tuku ʻa e ʻofa ki tafaʻaki. Love is put to the side. Kae hiki hake ʻa e taʻeʻofa. And unloving comes. Ka ko e ʻofa ia ʻa Kalaisi. But the love of Christ, Ko e ʻofa ia ʻoku talamai ko ē naʻá ne ngaohi kitautolu ki ai. It's a love that says he made us for himself. Naʻe feohi fiefia ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. In which Adam and Eve were in divine fellowship with God. Naʻá na fai hona lelei taha ʻena ʻilo hona ʻOtua. They did their very best in knowing who their God was. He teʻeki ai ke na ʻilo e kovi mo e lelei. Before they knew good and evil. Ko e fakakaukau ia ʻa e ʻOtua. That is the intention of God. Ke tau maʻu e ʻofa ko ia. That we would have his true love. Ko e ʻofa ʻoku haohaoa. A love that is perfect. Ko e ʻofa ʻoku tatau pē ia. A love that is unchanging. ʻIkai pē ke toe ʻi ai e Father's house. Ē. Ko e ʻofa ia ʻoku fiemaʻu he fale tamai. That is the love that we want here in the Father's house. He hanga heʻetau ʻofa. For our love that is unchanging. ʻO influence e kakai ʻoku ʻikai ke nau experience ʻa e ʻofa. Can influence people who have not yet experienced true love. Kapau ʻe haʻu ha taha ki heni. If somebody visits here, Ko ʻene kumi ha feituʻu ke ne ongoʻi ai ʻoku ne maʻu e ʻofa. They are seeking a place to feel and have love. ʻOku ou fakamoʻoni, ko e siasi ʻo e ʻEiki. I can testify, the church of God, ʻIkai toe veiveiua ke maʻu ʻa e ʻofa. Without a shadow of doubt, love should be found in the church of God. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fakahaaʻi ia. Because when we reveal it ʻA e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Through the character of God, through love. Hoko ki ai ko e joy. Ko e fiefia. The joy we have within us. Ko e fiefia ko ē ʻoku ʻi loto ʻia taua. Ko e fiefia ʻoku loloto ia. It is a joy that is deep. Pe toe mahulu ia he meʻa ʻi he ʻātakai pe ko e meʻa ʻoku tau fou ai. Or it exceeds our experience or our environment. Ko e fiemālie mo e nonga. It is a joy that brings a peace. Ko e moʻui ko ē he māmani ko eni, mo tau kuonga. Life now in our day, Ka lelei e meʻa hotau ʻātakai. If our environment is good, Ka lelei hotau fāmili. If our family is good, Ka lelei e ngāue ʻa e siasi. If the work of the church is good, Pea tau toki ongoʻi leva ʻoku tau fiemālie. Then we feel true peace. Ka ʻoku tala mai ʻe Loma vahe 8 veesi 28. But Romans 8:28 tells us, ʻOku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē. All things work accordingly. Ke lelei ai ʻa kinautolu For the good of those ʻoku nau ʻofa ki he ʻOtua. Who love God. Pea ʻoku hanga leva ʻe he fakamolemole ko ia ʻo ngaohi ai kitautolu. And that forgiveness Ke tau taau pea mo e ui ʻa e ʻEiki ki heʻetau moʻui. Yes. Kapau he te tau nofo he moʻui hohaʻa tuʻu. If we live a life that is filled with worry and fret, ʻOku tau hanga pē tautolu ʻo ʻomi e mafasia kiate kitautolu. We only invite burdens upon ourselves. Ka ko e ʻuhinga ia ko ē ʻo e fiefia ʻi he ʻEiki. But joy in the Lord Naʻa ku lotu, he ko e ʻEiki ʻoku ʻikai toe liliu ia. For the Lord is unchanging. Kapau te ke fiefia koe ko e ʻuhinga ko Soana. If you are only joyful because of me, Taimi pē ʻoku kovi, ke mamahi. But as soon as I make a mistake, it hurts you. Ka tala mai fiefia ʻi he ʻEiki. But it says, have joy in the Lord. Ko ia e meʻa te tau hoko ai ki hono puleʻanga. ʻOku ne ʻomi leva e fua ko ia kiate kitautolu. He then gives us that fruit of joy. Ka ha meʻa ʻoku ngāue pe ha meʻa ʻoku ke fanongo ki ai. If there is something changing or something you hear, ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻo fakalotofamamahiʻi koe. It does not offend you. Because you have joy. ʻUhinga ko e ʻuhinga he ʻoku ke ʻilo ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. For you know that God knows what you're going through. He knows every single thing. Yes. Hallelujah. He knows our hidden heart. Yes. ʻOku ne ʻilo e meʻa ʻoku fufū hotau loto. Yes. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua. And the peace of God Ko e taha ia ʻo e fua ʻo e puleʻanga. Is again a fruit of the kingdom of God. Ko e kakai fiemālie e kakai ʻoku nau ʻilo, ka ne taʻeʻoua e ʻofa ʻa e ʻOtua. People who are of God, who know that if it were not for the love of God, Ko e fiemālie ia ʻoku ne ʻomi ʻi heʻetau ʻiloʻilo pau. A peace that comes from our knowing that God is the source. Ko e ʻOtua ia. ʻOku hangē pē ia ko e kelesi. And that He is the true God. It is exactly like grace. Ko e ʻofa naʻe ʻikai tonu ke tau maʻu. It is an undeserved kindness that we receive. Ko e ʻofa naʻe ʻikai ke totonu ia mo taau maʻu. It's something that was unworthy of us. Ka ko e ʻuhinga ko Kalaisi. But because of Christ, Naʻa ne haʻu ia ke fakahoko kitautolu. He came to bring unto us. Ka tau maʻu leva e fiemālie. And then we can receive true peace. Hakuna matata. Don't worry. Hallelujah. Fiemālie pē he meʻa kotoa pē. Yes. Praise the Lord. Hoko, peace. Tala ʻoku lea ki ai e folofola, ʻoku monūʻia kinautolu ʻoku faʻa fakalelei. Yes, the word of God in Matthew says, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God." Ko e fakalelei, Peacemaking ko e ʻomi e ongo meʻa ʻe ua naʻa na kehekehe, is to bring two parties who were in disagreement to be in agreement. ʻOku ʻikai ko e ʻomi ke fetaulaki, Not bringing two parties, pea ʻikai lava ha fakalelei. And then there is no reconciliation. Ko ʻetau moʻui ia, Our lives ke hā mai e fua, should reveal a fruit ko e faʻa fakalelei. Of peacemaking. Ko e ʻomai e meʻa ʻe ua, Bringing two parties and bringing them to become one. Sio ange ki he ngaahi fua lelei kuo ʻosi hanga he ʻOtua ʻo tuku mai ke ke maʻu. Here are the good fruits that God has bestowed upon us to receive. ʻI he taimi pē naʻa ta tali ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. From the moment that we received him as our Lord and Savior, Kamata leva e ngāue ngaahi fua. Then all these fruits began to work in us. Tau faʻa fakakaukau. We often think, Tau lotu fuoloa pē. That because we attend church for a long time Tau tauhi pē ki he ʻOtua and we serve God for decades, Ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi fua ʻoku teʻeki ai pē ke but there are yet fruits that have not been manifested in us. ʻOku fiemaʻu ia fale Tamai. We need Father's house Ke ʻai ke mahino ko e kakai to make it clear that we are people of the kingdom of God. Ko e kakai kitautolu, tau manako maʻu pē ke And therefore, we are people who always like to create peace. Ko e hā ha meʻa ʻoku tau ʻilo ko e melino ia ʻa e ʻOtua. Whatever we know that will bring the peace of God, it should be within the people of God. Yes. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku haʻu ki heʻetau fakakaukau mo hotau loto. Anything that comes to our thoughts and in our hearts, ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo taʻofi. We cannot stop. Haʻu e meʻa kotoa pē. Many different things are coming towards us. ʻOku ʻikai ko ha garbage bin kitautolu. We are not a garbage bin to collect all the things that are information that's coming to us. Ko tautolu, ʻoku tau ʻilo meʻa ke lelei ke fai. We should discern what is good. Kapau ʻoku tau ʻilo, ko e foʻi talanoa te u fakahoko, If we know ʻe hoko ai moveuveu. that the story or the retelling of something is gonna cause dissension, better for me to stay quiet and bring peace. Ko e kovi, ko e kau fakahoko. Sai pē talanoa ia, sai pē meʻa kotoa. Ko e kovi, ko e kau fakahoko kovi. Often we say the evil is brought by those who are the messengers. Ko e kakai ʻo e puleʻanga. But people of the kingdom of God, Ko e kakai ʻoku nau fakaʻamu maʻu pē. They are people who are always working towards Ko e poto ia ʻa e ʻOtua. Reconciliation. Naʻa ne ngaohi ai koe mo au he kamataʻanga. In the wisdom of God, He created you and I in the very beginning. ʻEfesō, vahe hono 3, hono 17 ki he 21. Verse 17 to 21. Lavinia Maʻu, kātaki ʻai hake ʻEfesō. Ephesians chapter 3. Vahe hono 3, veesi 17. Verse 17. Ki he 21. To 21. Koeʻuhi ke nofoʻia homou loto ʻe Kalaisi. Hallelujah. ʻI he tui. Hallelujah. Kae aka ʻa kimoutolu mo tuʻu maʻu ʻi he ʻofa. Ke mou mafai ke ʻilo fakataha mo e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē, hono māokupu, pea mo hono lōloa, pea mo hono loloto, mo hono māʻolunga. Pea ke ʻilo ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻoku lahi hake ʻi he faʻa ʻilo, pea ke fakafonu ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e fonu kotoa pē ʻa e ʻOtua. Pea ko eni, ke ʻiate ia, ʻa ia ʻoku mafai ke fai ʻo lahi hake ʻaupito, ʻaupito ʻi he meʻa kotoa pē, ke tau kolea, ke mahalo ki ai ʻo fakatatau ki he mālohi ʻa ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu. Ko e ngaahi fua ia ko eni, ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ʻo ngāueʻi e fua ʻiate kitautolu ko eni. These fruits, we cannot work them out ourselves to bring them to a greater power. ʻOku fakaʻamu mai ʻOtua ke tau lea ange pea tau kole ange. What we need to do is to ask of God Ke hoko ʻetau moʻui. That our lives would become Ke fakahaaʻi ai a revelation of the fruits ʻo e ʻofa, of love, ʻo e fiefia, of joy, ʻo e fakamelino, of peace, Aʻu mai ki he righteousness. And even unto righteousness. Ko e māʻoniʻoni. Righteousness. Tau fakakaukau tautolu ko e fuʻu meʻa mamafa ia. We often think that attaining righteousness is a very heavy thing. Ki he foʻi lea pē, just by the word itself. He tau ʻilo, we have no right. Yes, for we know. We fall. ʻOku tau tō fakaʻaho. Ko e moʻui ʻa e Kalisitiane, we fall, That is the life of a Christian. But we don't stay down there. Tau tō, ka ʻoku ʻikai ke tau nofo ai. We fall, ʻoku tau tuʻu. ʻOku tau ui ki he ʻEiki. We call upon the Lord. Ko e lahi ange ʻetau moʻui ki he ʻEiki. The more we serve God, Ko ʻetau ofi ange ki he ʻEiki. the closer we draw to God, Ko e lahi ange ia e ʻahiʻahi. the greater the testing, Ko e lahi ange ia e fakatanga. the greater the persecution. Ka ko hono moʻoni. But the truth is this. Ko ʻetau tuʻu he moʻoni ʻa e ʻOtua. When we stand upon the truth of God Pea mo hono finangalo. and His will, ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia te ne hanga fakaʻātungiaʻi kitautolu. Nothing can shake us. Ko e fiemaʻu pē he ʻEiki ia ke tau falala ange ki ai. God needs us to trust in Him. Ko e ʻuhinga he teʻeki ai ke tau ʻilo kitautolu ʻa e meʻa te ne fai ʻiate koe mo au. When we make the decision to stand right with God. For we haven't realized what He can do in us when we decide to stand on His truth. Lahi e ngaahi meʻa naʻe fononga ai e kakai tokolahi he folofola. Many journeys of walks of life that the people in the Bible experienced. Tau ʻosi ʻilo. We already know ʻA e talanoa kia Siosefa. the story of Joseph. Naʻe ʻikai ke fou pē he palopalema ʻe taha. Not only just one problem did he endure or face, Ka naʻe kei tuʻu, but he stood tuʻu hangatonu pē ʻo tamaioʻeiki ia. upright to God. He naʻa ne ʻilo ʻe ia. For he knew Ko e ʻOtua ʻoku fakamalumalu ai. that God is protecting him. ʻOku mamafa ia ki he kakano. It's heavy for our flesh. Ka ko e fua ʻo e Laumālie. But the fruits of the Spirit Mo e tokoni ʻa e Laumālie. and the help of the Spirit ʻOku ne lava ʻo lolomi e kakano. pushes down the flesh Kae fakaeʻa e ngāue ʻa e Laumālie. so that the manifestation of the Holy Spirit's work Pea mo hono fua. can be seen and the fruits can be produced ʻI heʻetau moʻui. in our lives. ʻEfesō vahe hono 5. Ephesians 5, Veesi hono 9. verse 9, Pehē hono fakalea. in which it says, He ko e fua ʻo e Laumālie ʻoku ʻi he ngaahi angalelei kotoa pē, mo e māʻoniʻoni, mo e moʻoni. Hallelujah. Amen. Ko e fua ʻo e Laumālie For the fruit of the Spirit ʻoku ʻi he ngaahi angalelei kotoa pē, is in all goodness mo e māʻoniʻoni, and righteousness mo e moʻoni. and truth. Goodness, righteousness, and the truth. Hallelujah. Ko e righteousness ia, ko ʻetau moʻui fiefia he haohaoa mo e kanokato e ʻOtua. Righteousness is the abundance of joy in knowing God and standing firm upon the truth of God. He ko e fiefia ʻoku ne fakahaaʻi atu e ʻOtua, tau fiefia ko e fiefia moʻoni. It is a true joy that we can show and reveal unto others. ʻOku ʻikai kehe ʻetau fiefia ʻi fale lotu, pea kehe ʻetau fiefia ʻi ʻapi. It shouldn't be different, our joy here in church and our joy at home. Ko e moʻui ʻa e fua ʻo e fiefia. The fruit of joy. Wherever we are, we rejoice. Hallelujah. ʻOku ʻikai ke tau haʻu malimali pea tau tau ʻolunga heni, ka tau aʻu ki ʻapi, kehe ia. And then when we reach home, we are something different. ʻIkai ke tau ʻolunga ia. We are no longer dancing. Ka tau lalo ia. Ko e meʻa ia ʻoku hanga ai ʻe he folofola That is why the word of God ʻo tala mai ko ē kiate kitautolu. tells us directly. Ko e fua ia ʻa e Laumālie. This is the fruit of the Spirit. Kapau tau nofo he fua ʻo e puleʻanga ko ia. If we stay upon the fruit of that kingdom. Wherever we are, we are the same. Hallelujah. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tui pūloa ia pe ko ha tui fakangalingali. There is no mask of pretend. Kapau tau lea lelei ʻapi ki he hoa. If we speak well at home to our spouse, ʻoku tau fakahaaʻi ʻoku tau lea lelei kiate kinautolu. We reveal to them that we speak well to them. He ko Sēmisi vahe 3. James chapter 3. Veesi hono 13. Verse 13. Ki he 17. To 17. Ko hai ha taha ʻoku poto mo ʻilo lahi ʻiate kimoutolu? Hallelujah. Ke fakahā ʻe ia ʻi hono ʻulungaanga lelei ʻa ʻene ngaahi ngāue ʻi he angavaivai mo e poto. Praise the Lord. Pea kapau ʻoku ʻi homou loto ʻa e feinga kovi mo e fekeʻikeʻi, ʻoua naʻa mou polepole ai, mo lohiakiʻi ʻa e moʻoni. ʻOku ʻikai ʻalu hifo mei ʻolunga ʻa e poto ni, ka ʻoku fakamaama mo fakakakano pea fakatēvolo. Hallelujah. He ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e meheka mo e fekeʻikeʻi, ʻoku ʻi ai ʻa e maveuveu mo e ngāue kovi kotoa pē. Hallelujah. Here we are. Thank you, Jesus. Ko e akonaki eni ʻa Sēmisi. This is the teachings of James. Ke tokanga ki he konga siʻisiʻi hotau sino. That we would be cautious of the small part in our bodies. Tapu mo kimoutolu ko hotau With all due respect to you, is our tongue. ʻOku fakatātā ʻa Sēmisi ko e afi ʻoku ne hanga ʻo fakavelaʻi e meʻa lahi. Ko e kiʻi afi siʻisiʻi, ka ʻoku ne fai e fuʻu maumau lahi. James uses the example that the tongue causes a fire to become a wildfire. Toe fakatātā ʻa Sēmisi. Another example is this. Hoosi ʻoku ʻai e piti ke ne puleʻi, ke te lava puleʻi, he ʻikai ʻe puna e hoosi pea lele ia. That on the horse it wears a bridle which controls where it's going. Toe fakatātā ʻa Sēmisi ki he vaka. Another example is a big ship. Ka ko e kiʻi fohe ʻuli ʻoku control pē he fakaʻuli. But the rudder is so small and it controls in which direction the ship will go. Pea ʻalu hifo ai ki he veesi. And even unto our verse here. Tala mai leva pe ko hai ʻoku poto. Tell me who is wise. Ko e tokotaha poto ko ia ʻoku ne mapuleʻi hono loungutu. They are the ones who can control their tongue. Ko e ʻuhinga he ko ʻetau lea. Because in our words, Fakafetaʻi ki he ʻEiki haʻu pē mei he ngutu ʻe taha. Praising the Lord comes from the same mouth. Tau toe ʻalu pē ʻo kapekape mo lea kovi ʻaki pē ngutu tatau pē. And then we swear and speak unheavenly things with the same mouth. ʻOku lea mālohi ai e folofola. That is why the word is so direct. Ki he fua ʻoku totonu ke ʻasi mai. In regards to what fruits should be seen in us. It is a warning. Ko e lave ʻoku laveʻi ai hoku laumālie. And it convicts even my spirit. Hangē ko e lahi ʻo e kau malanga. For many of preachers before, before I stand before you, I have already been convicted by the word of God. The same mouth that we praise, the same mouth that we preach with, is the same mouth you gossip with. It's time to let go. Hallelujah. Kuo pau ke hā mai e fua lelei ia. We must reveal the good fruits of the Spirit of God. Kae lava ke tau aʻusia e puleʻanga. So that we can reach and attain the kingdom of God. He kapau te tau moʻui tatau pē. For if we do not, if we live the same way, we are It's a waste of time. Hallelujah. Ka kuo pau ia ke tau fai he tukulolo ki he ʻOtua. But we must come and surrender unto God. Pea mo hono Laumālie Lelei. And in His good Spirit, ke ne ngāngāue mai ʻiate koe. That He would work within us. Ke produce the good fruit. Yes, hallelujah. ʻA e meʻa naʻe finangalo e ʻOtua ki he faʻahinga tangata. That in which God had already planned and destined for us from the beginning. Ke ne toe fakafoki. To return us to Him. ʻI heʻetau tali, mo tau tui ki he meʻa naʻe fai ʻe hono ʻAlo. In our accepting and believing in what His Son did for us on the cross. Naʻa ne hanga ʻo fakaʻauha pea ne kaniseli ʻa e loi mo e kākā kotoa pē ʻa Sētane. That He destroyed every deceitful thing of the devil towards man. Ki he faʻahinga ʻo e tangata. Kae toe fakafoki kitautolu. And return us Ki he ngaahi fua lelei naʻe finangalo e ʻOtua. To the good fruits in which God had already planned and destined for us to receive. Hallelujah. ʻIkai ke tau toe lava kitautolu ia. We cannot. Ke tau taʻefakavaivai ki he ʻOtua mo ʻene folofola. We can no longer hold arrogant. We must surrender to God and His word. He tala mai, kapau ko ha meʻa ia ʻoku ke polepole ai. For if this is something that you boast in, the evil that you are living by, or the words that you are speaking of that are not godly, tell them. ʻE ʻoatu hono totongi pea ʻikai te ke lava. Your reward will come and you will not be able to. Ka ko eni e taimi ke fai ai hotau fakatonutonu. But this is the time for us to be corrected. Kau fefine, ko eni. Women, here it is. Ko e ʻuhinga he naʻe tō ʻa ʻAtama ia ko ʻIvi. Because Adam fell because of Eve. Pea kuo pau ke tau tokanga ki ai. And we must beware, women. Ki hotau ʻulungaanga mo ʻetau moʻui. Our character and our lifestyle. Ke hā mai e ngaahi fua lelei. That it would reveal good fruits of the Spirit. ʻIlo e meʻa kuo u ako ai he ma moʻui. What I've learned in my life Mo hoku husepāniti. With my husband. ʻAmanaki eni te taʻu ʻe 40. We will be celebrating our 40th wedding anniversary very soon. ʻIkai ke tala mai e tua vaʻe kiate au. My husband did not tell me. Ka ʻoku ou ako. Pea u sio. But I'm learning and I'm seeing. He only want me, my respect for him. Hallelujah. My respect for him, for who he is. Hallelujah. Ko e ʻulungaanga lelei ia ʻoku fiemaʻu ʻe he tamaioʻeiki. That is the good character that my husband wants from me. Pea ko e meʻa pē ia naʻa ku fai. And that is all I did. ʻO fakaliliu ai ʻe he ʻEiki ʻene moʻui. And which God then changed his life completely. I have to obey God command. Hallelujah. He kapau heʻikai. For if I do not, te tau moʻui pē ka ko e moʻoni ko e mate, ʻuluaki mate, mate fakalaumālie. But we will then be dead spiritually. Neongo ʻoku tau haʻu ki he lotu ka ʻoku tau ʻalu mate pē. Even though we come to church, but we are still walking around dead spiritually. Pau ke tau fakaʻatā ki he Laumālie. We must avail ourselves to the Spirit of God Ke ngāue ʻiate kitautolu. To work within us. Ke tau hanga leva ʻo ʻomai ʻa e ngaahi fua lelei. So that we can bring out the fruits of the Spirit, ʻO e māʻoniʻoni. Of righteousness, ʻO e melino. Of peace, ʻO e fiefia. Of joy. Loma vahe 14, pea ko e veesi hono 17. Romans 14, verse 17. Hallelujah. Praise you, Jesus. Loma vahe 14, veesi hono 17. Yes, hallelujah. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e meʻakai, pe ko e inu. Yes. Ka ko e māʻoniʻoni, mo e melino, mo e fiefia, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Praise the Lord. Tau sio ange ki ai. Tau fakakaukau, ko e hā ha ngaahi meʻa he moʻui ko eni. Yes. ʻOku ʻikai ke kaunga ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pau ia ke tuʻusi. If there is anything in our life that is not in accordance with the kingdom of God, we must cut it off and let go. ʻOku fiemaʻu ia ko e fakavaʻe ʻetau moʻoni. We need to, ʻetau moʻui. The foundation of our lives is the righteousness. In order for us to enter the kingdom, we must have righteousness as our foundation. Pea ʻoku ʻomai leva kiate kitautolu ʻa e fiemālie. And then it brings upon us peace. ʻOku ne hanga hiki hake ai kitautolu. In which we are lifted Mei he tuʻunga ʻo e hohaʻa. From a position of anxiety and worry. Fiefia maʻu pē, lotu taʻetuku, Yes. he ko e finangalo lelei ia ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Be joyful always and pray without ceasing, for this is God's good plan for us. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau maʻu tauhi ia loto mamahi. God doesn't want us to serve Him with a bitter heart. Ke tau ʻilo pē kitautolu ia, ʻilo e taimi tau loto mamahi ai. You know, when we have a bitter heart, ʻIkai ke ha meʻa lelei ʻe taha ʻe tatau. Nothing is sweet. Te tau sio kovi. What we see is not good. The way we speak is not good. Hoko ko e fakamamahi. We become a burden and bring pain and grief. Naʻa mo ʻetau fakalongolongo, fakalongolongo ka ʻoku hā e fōtunga ia. Even when we're quiet, but the way that we express ourselves is full of pain. Tangata pe ko e hā haʻanau toe meʻa toe fai mai. Sometimes the men don't know what else they will do because Fiefia kakai tangata ka ʻoku kiʻi ʻaiʻai ai pē ia mautolu. ʻOku mau lau ko e fakakoloa. We count it. He naʻe toʻo kimautolu mei homou vakavaka. For we were taken from your rib. ʻO ngaohi kitautolu ke tau fakataha. And we were created to be together. Ke tau fononga fakataha. To walk together. Ke tau fefakaʻaiʻai fakataha. To encourage one another together. Ke tau fefakalotolahiʻaki. To build one another. Meʻa ia ʻoku ou fai maʻu pē ki he ngaahi faʻē tokolahi. That is what I do always to many mothers. ʻOua te ke lea lalo, tuku hifo ho mali, ʻoua te ke fai ki ai ha meʻa he public, especially when it's public. ʻOku ʻikai ke nau saiʻia kinautolu ai. They do not like this. Us lady, we can take it. Ko e kakai tangata, they need our respect. Hallelujah. Pea ʻoku fiemaʻu kitautolu ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. And we need them, women, in the name of Jesus Christ. Kau fefine, Women, pau ke tau fakatōtōlaʻā ki he fua lelei. We must live out the rest of our lives to the good fruits. ʻOku ʻikai ke tau kei talavou, tau ʻalu ke tau matuʻotuʻa. We are not getting any younger, we are getting older. Ko e talamai ʻe he hoa pea ʻai ke motuʻa. ʻIkai foki ke u toe lava liliu hoku fōtunga ʻaʻana, pea mo hoku talavou he ko e meʻa naʻe ʻomai he ʻEiki. Praise the Lord. Ko e ʻuhinga, te u taʻu 61 pē ka ʻoku ou kei luki 61 pē. Hallelujah. Glory to God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise you, Jesus. Sometimes I don't feel like I'm 61. I feel like I'm 50. Why? Because the inside is renewed. Hallelujah. ʻOku foʻou he ʻaho, ki he ʻaho, ki he ʻaho. Praise the Lord. Pea ko e nāunau ia ʻo e ʻOtua. ʻOku haʻu ia ʻo nofoʻia kitautolu. Praise you, Jesus. Hallelujah. Pasipasi ki ai Pātesa. ʻOua ʻe ʻita mai kiate au, ē? Please do not be angry towards me. Lau ko e lea ʻofa, lea ʻa e ʻOtua. It's not my word. I'm so sorry if I offended you, but the words offend us. Yes, hallelujah. Praise you, Jesus. Ko e folofola, kuo pau ia Sōsiua ke ne tuhuʻi. Yes, hallelujah. Ke ne tala atu ʻoku kovi ē, fai ē. Yes. Kae ʻuhinga kae lava ke hā mai fua. The word of God is direct. He kapau he ʻikai ke tau tuku ē kae fai e lelei, for if we do not stop this and do good, no fruits of the Spirit will come forth. He ko e Laumālie ʻoku ngāue ia ki he lelei. For the Spirit of God is working towards goodness. ʻIkai ke ngāue Laumālie ha kovi. The Spirit of God is not working towards evil. He ko e ʻOtua ia naʻa ne tala mai, naʻa ne ʻafio ki he meʻa kotoa pē. For he is the God who said he saw everything that was made. You know, when I heard about ʻa e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua, naʻa ne hō mai hono Laumālie kiate koe mo au. In our Bible studies, when we heard that what God breathed into us, ʻosi ko ia pea ne ʻomai mo e ngaahi ʻulungaanga mo e fua ko eni, and then he brought these fruits to clothe us. Hallelujah. ʻOku tau malava. Kapau tau foʻi. If we give up, kapau ko au ē naʻa ku foʻi he pehē ʻe liliu e faifekau. If I had given up, ka naʻe hanga he ʻEiki ʻo ʻave au he taʻu ʻe 14. But God took me for 14 years ke u ʻiloʻi ai who God is faithful. To know, hallelujah, that God is faithful. ʻIkai ke ʻi ai ha faingataʻa ʻe te tau fou ai. There is nothing that is difficult for us to go through that God is not able. ʻE taʻe lava he ʻOtua, but he has appointment time. ʻIo. Pea mo hono season. Yes, and a season. Ke fai ai ʻene ngaahi taimi. Sai ange ke ta vete. ʻAlu ā koe mo e fakahela. It is better for us to divorce. You go because I'm had enough. Ke vete he lava fix ai. Yes, will divorce fix the problem? Kuo pau ke ke veteʻi ʻe koe ho kakano. No. We must divorce our flesh. Ke embrace e ngāue ʻa e Laumālie. And embrace the work of the Holy Spirit. So, fruit. Hallelujah. To bring fruits of the Spirit forth. Ko e moʻui fiefia. A life filled with joy. Ka tau nofo ʻi ʻapi. When we stay at home, inu kapa tī, drink our cup of tea, and look at each other. Oh, wonder. Eh? Even the young couples, you know. Ko e meʻa lelei e nofo lelei ʻa e fāmili. It is a good thing for the family to live together. Oh, lau noa, lau pisi, kuo momotuʻa. No, love have never end. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai ha taimi ʻe ʻosi ai. Love never ends. True love never ends. Ko e ʻofa naʻa mo tuʻu ʻo fakapapau. Love will stand together and make a commitment. Love is with you. It's only separate when you die. Only death can separate. Hallelujah. Ko ia ai ʻAnasiale. Yes. Tauhi ho fuakava. Yes. Tauhi ke aʻu ki he mate. Yes, hallelujah. Ke hanga ʻe he ʻOtua. Loto faʻa taimi ʻoku faʻa ʻasi hake ai post he Facebook ʻa. Sometimes when we see things on social media, it's not worth to cry when your loved one die. Yes, hallelujah. It's worth to do your best while your loved one's still alive. Amen. Hallelujah. And that's the truth. Hallelujah. Ha meʻa tau toki tangi, ʻauē, kapau pē naʻa ku hā. All lies, rubbish. Amen. Taʻofi hoʻo tangi. Ē. Yes. Kae fakatonutonu. We should cry out, "Lord, thank you, I have done my best." Yes, hallelujah. Pea ko hoku ngataʻanga ʻoku ke kamata ai. And even where I end, God, you begin. Ke fakahaaʻi e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, it's all for His glory. To reveal everything that we do. Kātokātoa mai, fakafoki pē kiate ia nāunau mo langilangi. Hallelujah. He kapau naʻe taʻeʻoua ʻene hō mai hono mānava. For if it were not for God to breathe into us the breath of life, ko e fakahaaʻi ia When we are human, when we die. ʻAlu e efu ki he efu. And our humanness is seen when we go to death. Kae ʻalu e meʻa ko e tokanga mai ʻa e ʻOtua ʻa e Laumālie ke fua. And the Spirit and the fruits of the Spirit, we will return to God. Pea ko e meʻa ia ʻe ʻalu ki he ʻOtua fetaulaki. Tamai, ʻoku mau fakamālō. Pea mau fakafetaʻi kiate koe, maʻu ai pē ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko hoʻo folofola ʻEiki. Kuo ke ʻosi talamai ko e heletā fakatoumata ʻoku ne hanga fakatonutonu pea ne maioioʻi homau ngaahi loto ʻoku ke ʻafioʻi. ʻEiki, ʻoku mau tali hoʻo folofola pea mo e loto hangamālie. ʻOku mau fakaʻamu ke mau hoko ko e kakai ʻoku hā ai e fua e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi fua lelei naʻa ke finangalo pea ke fokotuʻutuʻu mei he kamataʻanga. Lord, ʻoku ke ʻafioʻi. You have known our life from the day we born until today, for us to listen and hear your word, oh God. Tuku ho mālohi ke fakafonu ʻaki ho siasi. Kae lava ke mau ʻomai e fua lelei ko ia naʻa ke finangalo ke mau maʻu he mau moʻui. Ke mau hoko ai ko e siasi ʻoku fakafiemālie ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ko e fakafiemālie ki he tangata. Oh Lord, help us, Jesus. Tokoni mai kiate kimautolu hono kotoa pē, aʻu ki heʻemau fānau ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe ke aʻu atu hoʻo folofola ki honau ngaahi loto. Fakamālō ko e moʻui ʻoku ke kei ʻomi, ke mau ʻinasi ai, ke mau fanongo ai, pea ke mau tuku ia ke ʻomi ki homau loto, pea ke mau moʻui ʻaki he ko hoʻo palōmesi ia te ke ʻiate kimautolu maʻu ai pē. ʻEiki lelei, mau fakamālō he meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē ʻoku mau maʻu, meʻa kotoa pē ʻoku mau feohi mo ia, meʻa ko e kakai mo e hā fua e meʻa, koloa fakamatelie ʻoku mau maʻu, meʻa kotoa pē ko e fakaai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mau fakamālō ai. Tāpuekina mai ho siasi ʻi he efiafi ko eni ʻaki ʻa e tāpuekina fakaʻotua. Pea fakafoki e ngeia mo e lāngilangi, mo e fakaʻapaʻapa, mo e fakamālō ki ho huafa pē Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e tui, tuku pē faingamālie. Ko ia ʻoku ne fiemaʻu ha lotu. This opportunity, if anybody would like prayer. ʻOku ke ʻiloʻi pē koe. ʻOku ke ʻiloʻi pē koe hoʻo moʻui, ʻoku ke ʻiloʻi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e fakamālohiʻi ha taha ke haʻu. We're not forcing anybody. God gave us free will. Yes. Ka naʻe ʻikai ke ʻomai free will ke tau ngāue kovi ʻaki ke fakafiemālieʻi e angahala. Free will has not been given unto us. The free will was given to us. Ko ʻetau tauʻatāina mei heʻetau angahala. For us to have freedom to come to God. So we come and serve Him wholehearted. Kiʻi fakaʻatā, kiʻi miniti siʻisiʻi pē. Ka ʻi ai ha taha fiemaʻu lotu, if not, ko ʻetau kelesi ia. Pea tau hoko atu ki heʻetau ako hiva ki he Mother's Day. Hallelujah. Kapau te u ʻalu hake ki he langi, pea te u nofo ʻi he ngaahi ngataʻanga ʻo e ʻōseni. Vakai, vakai naʻa ke ʻi ai, vakai ʻoku ke ʻi ai, vakai te ke fai ho finangalo ia. ʻEiki, ko ʻeku lotu ia, ʻa e tāpuaki fakalangi ke ke ʻoange ke moʻui ʻa Moana kae pehē ke moʻui ʻa Taniela. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻuhinga ai ʻena tuʻu ʻi ho ʻao, ke ʻosi ʻafioʻi pea te ke fetaulaki ki ai ʻi he founga pē ʻa e ʻOtua. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau hū moʻo kimautolu kotoa pē ʻa e siasi, ʻEiki. ʻOku ou lotu ho tāpuaki ke ke fakafonu ʻenau ngaahi moʻui, kae pehē ki honau ngaahi fāmili, ke fakalakalaka ʻemau tutupu ʻi hoʻo folofola, pea ke hā mai e ngaahi fua lelei, ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e ʻOtua langilangi mo e ʻOtua māʻoniʻoni. Mau kole kotoa pē ia ʻi ho mālohi, ko Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ia ʻiate kimautolu ʻi he hono kotoa pē, ʻo ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo lauikuonga. Pea taʻengata. ʻĒmeni.